Ọse ghi vbo, I ghi dẹghe o. Mẹ ghi mwẹ ọse, ko be ne I ghi ya dẹghe. Mẹ ghi mwẹ iran ọmwa. Wa viẹ yi. Iye, sẹ emwi hia ne u gu mwẹ viẹ egbe mwẹ. Iye, gu mwẹ viẹ egbe mwẹ, rhunmwuda I ma na viẹ vbene I ye na, wẹ egbe mwẹ ya gha yọn. Gu mwẹ viọ ladian. Ya viọ ladian ne egbe mwẹ do furre. Ne uwẹ ma sẹ, ẹ a vbiẹ. Ne u ma, a ma na khian ladian, a rẹn vbene ọ re ye. Ne uwẹ ma sẹ a vbiẹ vbe mwẹ. Ẹ kha wẹ rhunmwuda ghe u rua o, I gha gbọn wẹ fo. Osanobua rẹn vbene ọ ya yi agbọn na re. Iye o. Wọn, iye mwẹ. Ọ na mobọ miẹn wẹ ọ ma gha gualọ emwi ọkpa ya miẹn ọvbe. Erha imẹ ya gu Osa rhie rre vbe imẹ dẹ a. Ẹ rriọ vbe mwẹ. Ẹ rriọ. A vbe mwẹ ghẹ viẹ. Wẹ gha viẹ vbe na, ọ vbe mwẹ ya gha kẹlẹ. A wo ni wu. Wa viẹ vbe na, ọ rhie mwẹ sotọ, ọ gha kẹlẹ mwẹ orhiọn. Udu mwẹ a kpọ kpi, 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 kpi. Irude mwẹ vbene I khian ghi khian hẹ. Anihin. Edugie nọ. I, Dugie. Dugie. Gele ma. Dugie. Vbọ ye? Irọ. Ọse. Kọ. Irọ, egbe vbe vbo? Ẹbọ khẹke ne ọ nẹ ẹgbọ ta. Alele. Gelose. Imose gbose. Mose gbe. Avbe iye vbo ye? Iran gha ru owa vbe odọ. Mudia ne u gu mwẹ mu unu ẹn, wa ghe evba ẹwẹ ma. Kọ. Ose, ọmwa eso ne wa zẹgẹ do tama wẹ. Gi ma la owa, ma nọ ọmwa rhọkpa rẹn. Kpaegbe ne u gi ma rrie owa ne iran tama wẹ. Ẹ tua vbe to ghe na o. Mẹ ka to ghe ye a. Wẹ ma kpa ye owa rẹ mu ghi tama wẹ wẹ ghe emwi ne ọ sunu mẹ vbe ima nọ. Oya, kpaegbe, kpaegbe. Ukpokpo. Ghe wan. Ukpokpo wẹ wan yo. Kọ. Kọ. Ghe dian. Ghe lele imẹ hẹn. Tare. Ẹko. Mẹ wẹ na vbe lele ima rrie ẹzẹ. Tota ye owa ba, owa wa guẹ dia. Ma oni gha ota ye owa. I ota ye owa gbe. Ẹ na wẹ, ya lele uwa rrie ẹzẹ vbe na. Wa miẹn iwẹ gualọ dia. Iya, uwa wẹ ni ta, ọ gha sẹ ẹghẹ ọse nẹ, uwa mwẹ na ta, wẹ wẹ ta, wẹ wẹ ya gu ẹguan. Wa na miẹn wẹ emwi ne ọ ma gba, emwi ne ọ ma gba ta ladian vbe uwẹ na. Emwi ne ọ ma gba nọ ni khin. Vbọ nia khin? Okay, ne I si ẹre ye odẹ. I ma rẹn, I ma rẹn. Vbọ nia khin na, wa gui a, vbọ Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa i sunu. Ọ te emwi ne ọ ta nẹ, ọ ya sa mẹ vbe ẹzẹ. Ye, ye, ne I tama uwa, I dede gu uwa udu ẹki na. Wa khian, wa khian, wa khian, wa khian. Ẹ, du gbegbe ni ma, wẹ ka koto. Wẹ gbe ba. Wẹ khian yẹn, mẹ ti khian vberriọ na. Ọmọ isuku ẹ, ẹ, wẹ khian. Ọni sẹ. You know, say, wẹ sẹ, ma rhie iyobọ nuẹn. I ma na vbe rhie iyobọ nuẹn, erriọ a ghi miẹn vbọ. Abe akoko vbe ma koko wan kugbe na, ma wẹ ẹghẹ na ọ khẹke na ya rhie iyobọ ne egbe. Kẹ egbe na wọ mẹ vbene a na vbe gbe uwẹ yi ẹ. Egbe ma wọ mẹ o, a. Ẹyẹn khia mwẹ. Egbe ma dẹ wọ mẹ ka, ka. Kọ. Sẹ yoko wa nẹ. Ẹ, iya sọ ma nẹ. Ẹ. Kọ. Kọ. Iye. Iye. Ẹ o. Ye. Ẹ, Aniki. Iye. Makẹzẹ lele yẹzẹ. Mẹ rrie owa o. Ẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọ ye. Na rrie obọ la owa. Iye, iwe ni si ka si wẹ ne ko kua mẹ. Mẹ rrie owa o. Ẹ, wẹ, Dugie, wẹ sẹ. Ọse. Ẹ, u sẹ dian o. Ya re. Ẹ kú mo sọtọ. Hi, vbe mwẹ. U na vbe ya rrie ẹzẹ. Iye vbe hia ye owa owa. I wa ru owa, wẹ na wẹ ne I vbe lele iran rrie ẹzẹ vbe na. Iye, iye mwẹ na wa gbe gbọ mwẹ ne I ya rrie ẹzẹ. Ọse bun, ọse bun na gba ta lọgiẹ o. sẹ ovbi arherha gha vbe Osarọ ne te lọ, ya te zẹgẹ vbe ukpọn na gie. La unu wa zẹgẹ sẹ. I ma vbe ka vbe khama wẹ ba wẹ I khian miẹn obọ. I khian miẹn obọ, u ka gu mwẹ guan nẹ sin. Wẹ yan emwi mẹ dẹ wẹ I ma kue. Ya levba ẹghẹ, mẹ ke ẹghẹ na lẹ rre vbene a gie baba na. I mwẹ ẹghẹ ni. Ẹghẹ ya na lele wẹ, lele wẹ rre a. Ao, ẹ tu khian, wa sẹ ovbi iran khian, ẹ wa nọ, wa nọ. I wi miẹn obọ ya levba ẹre. Dugie, sẹ ovbi iran khian la, wa sẹ ovbi iran khian, ẹ si. Dugie, iye wa kpa. Dugie. Wa yi wa khian. Iran na bọ na wẹ, imẹ gualọ iran, wa ma miẹn wẹ iran khin. Ah, te emwi na rua odẹ emwi ne ọ sunu. Ọ te ka mwẹ ka iran, vbe ẹghẹ Dugie ne I vbe tie ọse mẹ, ọ wa ghe mu sọn, ọ ghe mu ya. Mẹ, ọ ma, ọ ma, ovbi a gualọ idagbo. Ọ ma. Wa na khin na. Sokpan wẹ na ya biẹ mwẹ. Sokpan wẹ na ya biẹ mwẹ. Wẹ na ya biẹ mwẹ, Osanobua. La ogie a mose jacket, gu se mẹ jacket. Iyobọ ne I ya mwa gbọn wẹ nian, ọ ye capital nọ, abi ọ gbọn. Ẹ te lo wẹ ni ghọ. Ẹ, ọ ni a lo. Ẹ, wọ wa se. E jacket ni ya. Okay, jacket. Ogie a mose. Ẹ, ọ wa na gbọn wẹ ni. Wa na gbọn hin yẹn, mẹ ma hin. Ah. Ẹ, Ẹ, o jacket ise wa ni yan de, ẹ wa ni wo jacket. Ẹ se ba. Jacket a se na nọ. Ise nọ jọ wẹ jẹrẹ, a se. Ẹ o, ẹ gbọ mi. Ẹ, mudia, mudia. Ọ mama. Wẹ igho fua. Ẹ o ko mẹ. N kere ave kun ma ya ye re ya oni wo. Isa, ya. Ghe, ẹ gu wi ya se jacket, odọ ni, skirt. Wi ya mu ke, papa mẹ yi. Ẹ ya se wa. Ugu ẹ winna. Ah. Wẹ ne ọ rua ọnii vbe bẹghe, wẹ ya rẹn wẹ kini ye bọ kan. Ẹ o ti rua, ọ ni vbe mẹ wan. Ọ ni vbe mẹ wan. Ẹhẹn, ne u ya ya mwẹ talọ nian, e ya ni make sure si nian, ẹ rhe mwẹ te sọ ukule ya, ya. U ma winna wẹ. Jacket. Ah, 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 u ma winna yi, u ma na ọre ba. Ẹ wa ni wẹ nọ sẹ emwa na, emwa na. Ẹ so dọ. Ah, ọre ba. Ẹ, ọna hin na, ọre emwa na, ẹ sẹ ke na oye. Ẹ dẹ nọ, ọ wẹ do so ẹdẹ rẹ, ẹ ma ẹsẹ ọ na mu mu. Ẹ o, mẹ ọdiọn wẹ, ẹ, ọdọ ni wẹ nọ sẹ. Ẹ jacket ọghe. E jacket ọghe ọmwa na gbọn, ewu ya se. Ve ni sọ ghi tali nọ. Ẹ, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Uwia na, ku ẹwinna, jacket ku vbe kpa. Ẹ, te o ni. Ẹ, emwa na ke kpa, ọ vbe sẹ emwa na. Ẹ, te o sọ Italy nọ. Ẹ, i gualọ Italy. Ẹ, do eje. Ni sọ ẹ mọ kinu ẹ. Ọmwa ne bẹghe mu bọ ẹ na je. La wo wo, iye mẹ, ọmwa na gbọn hin. Ẹ, so ọmwa na gbọn mẹ. Ẹ, ẹ, ni wẹ nọ sẹ. Ọ ghe mẹ nọ rọ. Ah! I ka tẹ u ma iwinna. U ma iwinna. U wẹ u na re. Sokpan ma ma u, u na. I wẹ sia. U ma sọ bu ẹ. U wa, i wẹ ni. I wẹ ni. Bọ ti ọ kẹ ọ ma gbọn. Ọ sọ bu ẹ. A ma ọ bu ẹ. Bọ ti ẹ, i wẹ. Sẹ mẹ yẹn wo. U ghẹ lẹ, u ghẹ lẹ ni gbe. Bọ ti ẹ. Wẹ ne uwa rrie owa kọ. Mẹ ghi vbe sẹ. I ghi vbe mu ma iwinna. I ghi vbe sẹ ma iwinna. Ẹ, ma ẹ mu, wẹ ne uwa rrie owa. Wọ je. Kọ. Kọ, kọ. Kẹ ya guọghọ mẹ machine. I guọghọ. Ẹdẹ fi ota nẹ, ni de ya nu mọmọ, ẹ ya de yan wọ. Obẹghe. No mẹ nọ ye, iwe vbe rhie obọ nọ esu kpọn nuẹn. Wa yanyan. Erha mẹ, mẹ ke ọkpukpu mẹ gha rua. Ai, ekebe ẹ kuẹrẹ o. Hey. Brother, ọse ni nọ wa o. Ọ wẹ ne iran ya biẹ ọe, ọ wẹ kọede ne iran wa biẹ ọe, ọ wẹ deghẹ iran wa miẹn wẹ ọ rua o. Unu, unu ẹ. Hey, emwi ne iran hama mwẹ nọ na. Dẹdẹdẹdẹdẹ ne u rhie agbọn, na ta wẹ ko kẹ, a i vbe tama ruẹ nii na. Ẹhẹn, emwi ne uwa hama mwẹ nọ. Emwi ma wẹ de na biẹ ọe ghe ọ ma dẹghe. Ọnii rre ma wẹ ọ ma dẹghe. Unu ẹghẹ rriọ ya sunu. Iye tama mwẹ wẹ ẹdẹ ọkpa ne iran vbe iye kugbe odẹ. A li zẹ vbe na, wẹ wẹ na ki. A le o. Wẹ ọgẹdẹ wẹ mu khian nian. Ọgẹdẹ na nian, a gha wa sẹ owa, a mu ne customer nọ dẹ. A do ghi igho ba ya mẹ. A li zẹ. Ivbi ke khama customer ni nọ mu, nọ do agu ma de nini. I khama ẹn wẹ ne ọ de hẹn gu mwẹ vbe ọ de vbe na. Wẹ dẹkẹ, dẹkẹ, a li zẹ. Wẹ i zẹ, wẹ vbe zẹ gbe. Izizizizi. Vbọkhin, lare na khian. Vbọkhin. Ha? Iye, emwi ọkpa nọ ye na ukpa, ọ wa wan yọ ma o. Ẹ wa ta. Iye la o. Ma rua. Eso, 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 eso. Eso, ghe wo, ya khian. Ya, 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 mẹ kpẹ vbe owa, a ya mẹ kpẹ vbe owa, ọ la yin nian. Kẹkore. Wa nọ ta, ọnii ọ khẹke agbọn na ta nọ ta. I ma rẹn nian. Emwi ne uwẹ ha mẹ na, mẹ na rẹn. U nọ ta na, a nọ ta. Agbọn na. Sokpan, okhuo ni a gha sue wan rọ si. Ọ wẹ, ọse ghi vbe ovbi rua o nẹ o, I ghi mwẹ ọse, ke obọ ne I ghi ya rua o, ọse ya. Wẹn. Iya! Wa na si wan ni, ẹ wa rua o. U ma ghi wan, a gha si wan ni wẹ ta rua o. A vbe rua o, a gha si wan. U ma ghi wan ni wa gha sue wẹ ghe tua rua o. La, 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 si wan ni. Iye wẹ mwẹ. Oghe nọ. Hi, Salo. I ma wa rua, wa gha si wan, wa gha si wan ni wẹ te wa rua baba na. Oghe nọ. Ọ ma suẹ, wa wa rua, wa ko se wia. Ọghe ne ma ta sha, vbe okhuo ni, vbe okhuo ni, vbene wa ya yin, wa like ẹre, wa wẹ mwẹ. Wẹ na wa wẹ vberriọ na wẹ wẹ. Baba, vbe wẹ ya ta ẹ. Wẹ. Uwa mọ ẹ. Ya winna na rrie owa. Osanobua. Osanobua. U vbe mwẹ emwi ne u ye ra? U vbe mwẹ emwi ne u ye ra? A te vbe Osa vbiẹ. A te vbe Osa vbiẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ye mwẹ wẹ tu vbiẹ. Ọ ye mwẹ vbe vbiẹ ne Osanobua. A ma ha wẹ ne I ya ye rre vbe dia agbọn. A ma ha wẹ ne I ya ye vbe ẹguae wẹ ne Osanobua. Wa la ọ, wa na miẹn, wa dẹrẹ a dee. Iya, vbọ nian? Rẹn ma tama uwẹ wẹ ne a na do gu irẹn mẹ. Egbe wa wọ mwẹ. I wa mianmian. Ọ ma, ma sẹ owa nẹ, ban ya mu erhan ye owa nẹ. A bu wa gie owa. Wa zẹgiẹ rre o, ẹ nu wa vbe, ẹ nu wa kpẹ. Ma rre sha ya, egbe wa wọ mwẹ. Kọ, u lele ẹkẹ ma o. Ah, ya lele ẹ. Ọ ma o. I gha wa mu erhan ye owa nẹ, I bu ẹre dee. Ọ ghi mẹ mẹ. Lele ẹ o. Ọse ghi vbe ovbi rua nẹ o, mẹ ghi mwẹ ọse, ke obọ ne I ghi ya dẹghe, mẹ ghi mwẹ iyọnmwa. Ma rua ovbi mwẹ. Ya rrie owa na ya mẹ kpẹ. Ya rrie owa na ya mẹ kpẹ. Na ya mẹ kpẹ, ya mẹ kpẹ, ọ la hin. Wa gu mẹ mẹ o! Wa gu mẹ mẹ o! Wa gu mẹ mẹ! Eso, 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 ya khian. Wẹ gele wa ya rua o. Gele wa ya rua o. Ẹra te ya biẹ mẹ. Ẹra te ya biẹ mẹ. Ya biẹ mẹ. Ọma, ọma, ọma. A ghi miẹn ọse vbe ikuẹngbe gha rre nẹ o, ọse bun o, ọse bun na tie mwẹ o. Irene, Irene. Iya, Black, ọ zẹ wẹ ya rrie a? Irene, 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 ọ wẹ a tuọ wa. Ko rre, rre, rre. La o, yẹdẹ, yẹdẹ rre ne uwẹ wa ye ni ma dẹn ji mu. La ukpọn mwẹ do mu. Ẹhẹn, ọ gha ru ukpọn wẹ ne ọ rrọọ nẹ, mẹ i sẹ, mẹ i sẹ ukpọn wẹ. Uwẹ? Ewi mẹ i sẹ ukpọn wẹ, a de wa. Uwẹ a ta nẹ? Mẹ ọ mẹ sẹ ukpọn mwẹ, la wo wo. Uwẹ a gu mẹ dẹ sẹ. Wa la, wa mu ukpọn mwẹ, wa mu ẹdẹ, igho ni rhie ne uwa rhie ẹre nuẹn. Eh? Akpọn sabọ wẹ, ukpọn wẹ, ima i gia ru owa wa. Ọ vbe ne u ta lele ẹbọ wẹ, igho uwẹ, mẹ i rhie igho uwẹ gu uwẹ. Receipt ni rre ọ ma tie a. De u ye school, ọ kẹkẹ ne u gbe vbe agbọn tọ. No refund of money. Sọrọ ogiọ fuẹ. Eh? Wa rri, wa rri, wa mẹ ma rri ukpọn mwẹ. Wa mu ukpọn mwẹ na, uwẹ, uwẹ. Ya, uwẹ, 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 di mẹ nẹ, uwẹ di mẹ na, ye khuẹ rre. Ọ rhie ẹre mẹ. Obọ wẹ rhie ẹre, ọ rhie ẹre, ọ rhie ẹre okpia vbe egbe. Da, degbe da mẹ yi. Ẹ, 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 wia nọ ma ma. Ẹ we. Mẹ wẹ tie we. Ẹ, private law. Ọmọ ma rriọ, wẹ ne ọ ma ne gbe. Wẹ i ti mẹ private law nọ, wẹ ukpọn wẹ, wẹ, ọ ma keke na private law sẹ. U na ye mu yi zabọ mu gun ẹdẹ. A ma ne gbe wẹ wẹ. Wa ti mẹ gbe wẹ, mẹ wẹ sẹ na. Gu mi dẹ gba do ma mu ukpọn mwẹ rre mẹ, wa miẹn nian wẹ. Gbe tẹtẹ. Mẹ wẹ tie we. Wa ma. Ẹ wẹ ne uwẹ ti mẹ nẹ, ẹ na mẹ ke miẹn. Ẹ de mẹ wẹ fi nọ, mẹ wa ti mẹ ya ke ti mẹ we. Ẹ wẹ mẹ khian sọ tie mẹ wan ma. Ilele, ukpọn wa wa miẹn. Tai. Mama, ẹhẹn, vbọ khin, vbọ sunu? Vbọ khin? Wa ye sin, wa gbe nọ mose. Ija, ọmọmọ hia. Ijo enia. So wa gele rre do nẹ mwẹ wẹ. Ọse mwẹ, ọse mwẹ nọ ni khin. Ija. Ọse. Ọse, arua ọni. La ẹ tie ọse mwẹ o. I tama ruẹ, ẹ tie ọse mwẹ. Ija. Ọ gu chu vbe ra rua ruẹ. Ẹ ọse mwẹ, vbe ya ru, ọ ka vbe ka ẹn. Rhunmwuda ne ọ na rua o, ọ na, ẹ ghi ọse wẹ. Ẹ ọse mwẹ. Yere, yere, ovbi erha ma te vbe kha wẹ iran vbe khian rua ọvbẹ na. A na erhunmwu ne emwi ne ọ wegbe dekun ọmwa, unu dan nu mwẹ na. Ọrọmọ nu, ọrọmọ nu. Dunu dan ni mwẹ. Osanobua ma ọ sinmwi. Dunu dan ni mwẹ. Ọmọ. Ghẹ, ọni sẹ o. I wẹ ne ọ tie ọse mwẹ, ẹ tie ọse mwẹ. Yere. Ẹ ghi ma gui. A ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa. Ẹhẹn, ẹhẹn. Wọ rẹn. Wọ i sunu na. A na erhunmwu ne emwi ne ọ wegbe dekun ọmwa. Then ọ ye wẹ vbọ na, vbọ wẹ. Ọmọ o. Iye Osanobua mwẹ. Iye wẹ ọse mwẹ vbe nọ a? Isẹ o. Ọ mwẹ ne u gualọ vbọ. La, ọmọ. Ọni wa ko sẹ. Egbe ọwọ mwẹ na. Ah. Osanobua. Ye ukhọ ghẹ ya bọ ẹre. Wẹ zẹ okankọ. Iyọn o. Ituọ. Ija, wa ghe mwẹ evba ni, u ma wẹ odogwu mwẹ sẹ ọre. Wẹ mẹ vbe orhiọn na ya sẹ erhan. Ukun ẹmwẹ ọtuẹn. Ọtẹn mwẹ nọ khin vbọ. Ọtuẹn ne okpia. Ọtẹn mwẹ nọ khin vbọ. Ne ọ sinmwi wẹ na, ne ọ fua ni. Iya, iya ye. Ọ gele wẹ irẹn dee, ọ kẹ do dee. Ee, ọ vbe irẹn dee o, dede ne ọ dee. Akhuẹ wẹ irẹn. Ee, ọ vbe irẹn dee o. Akhuẹ akhuẹ na wa dee. Ọ dee. Wẹ igho bọ ji na. Wẹ mọ ọtẹn mwẹ. Ghẹ, ẹdẹ ya ojọ rhunmwuda, ọtẹn mwẹ rhie okhuo vbe igue, ẹdo ọ khian ne wa rhie okhuo. Ẹ ya ojọ. Vbene wa sẹ na. Ija. Wo ma wẹ ikhuo ni rre Ẹdo iran bọlọ egbe. Oghe nọ, wẹ miẹn ikhuo ni rre Ẹdo, u gha miẹn iran ye mose mose. Okhuo ni rre Ẹdo, wẹ khian sẹtin ẹre na nọ, wẹ ghi miẹn. Oghe, ẹja ojọ yeye, ọtẹn, iwe nu ẹja ojọ, ọtẹn mwẹ rhie okhuo vbe igue, Ẹdo ọ khian na rrie, ẹja ojọ. Gu mwẹ guẹ sẹ nene. Ẹ o, wẹ sẹ ya ẹ. U mu ọkpọlọ gbọn uwa ne u gu mwẹ guẹ o. Imu mwẹ, kpọ mwẹ rhọkpa ma gbe. Ah. Ọtuẹn rrie mwẹ. Ẹ rrie. Lahọ. Ẹ rrie wẹ. Ẹja ojọ sẹ mwẹ. Ne tama gie mwẹ, gie mwẹ. I gie wẹ. Ọse ghi ho ghi ra onẹ o, mẹ ghi mwẹ ọse, eni ghi ya dẹghe, mẹ ghi mwẹ iran ọmwa. Ọse nọ yọ. Kije. Ọ yọ. Wọ kpọn. Ọ sọ mọ na vbe si ẹre gu ẹ o. Iye wo si ẹre, wọ jo ẹ mọ jo ẹ. Mo wẹ nọ je mo wẹ ọ, iye si. Ọmọ nọ. Ka vbe gu mẹ yọ. Ọmọ vẹ na. Ọ. Wa rrie, wa ladian. Ẹn, ya miẹn ọmwa da wa. Wo rere rre o, ẹkpẹ. Ya rre ban. Mo wọ kparo wa ya rre ban. Ọ. Kọye. Iran rẹ ọbokhian. Ọbọ wa ye. Kọ. Kọye. Iran rẹ ya ye. A vbe kpọn Osanobua. Wa kẹ do dena. Ẹ, wa dena. Kọ. Kọye. Iran ò gbera wẹ. Ẹ, gbera. Yẹn vbe oghe Ọsebun. Ọrọwa. Ọrọwa. Ọma rre nẹ. Ma gu mwẹ rhulẹ sẹ owa. Ọma. Wa dena. Kọye. U ghi yo Ẹdo. Iran ye. Kọye. Kọye. Na zẹ kpe. Ee. Ee, ya wa do fi werriẹ. Tama. Mọ ne ogie, ọ vbe ke Ẹdo rre nẹ, vbe do rhie iyobọ ni ye. Ọse ghi vbo, I ghi dẹghe o. Mẹ ghi mwẹ ọse, ke obọ ne I ghi ya rua o. I ghi mwẹ iran ọmwa. Ọse ghi vbo, I ghi dẹghe o. Ọse. Ọnighi. Ẹ, Ọse. Ọnọ. Ọse, mẹ nọ, Mọegbe. Mọegbe. Ẹ, mẹ nọ. Mọegbe. Wẹ mọ. Mọegbe. Wẹ ye. Mọegbe. Mọegbe. Mọegbe, u ke do rre. Ẹ. Mọegbe. I wa dee na. Bokhian. I gberra ivbi ẹvbo dọ na wẹ ru. Ọ ladian ba, ọ ladian. Kọ. Bokhian. Kọ. Mẹ dọ vbe je. A vbe kpọn Osanobua. Bokhian. Ọse, u ma dẹ fi werriẹ. Wẹ se. Wẹ ye mose. Kọ. Wa. Ya, I ọkpọn ya, ya zẹgẹ tẹn. Tu ọkpọn. Ẹ. Wẹ tobọ. Mẹ ọkpa ma rre nẹ. Ọma, ọma, ọma. Ẹ, wa, toto ta gbẹn ya gbẹ tẹn. Ẹ. Toto ta. Ah. Ẹ, lare, lare. Ẹ, gu mẹ tẹn. Ẹ, kele. Lare. Lare, lare. Ẹ. Ya tama. Ọse, u gele wa ye mọ ọse. Ọse, a ma rre nẹ, I wa rre ẹvbo na mu kpa vbe imẹ. I ya wa ye emwa ne deghẹ ẹ ma. Ọ ma rẹn gbe okhuo. I rre nẹ nian, mọ. Ya vbe a rre, I vbe do a to vbe a ye gbe rhurhu mọ. Ọ ma la ikpẹdẹ. Lare. Wẹ na hin? Lare, lare, dede mwẹ. Yo, dede wẹ. Kọ. Gbe. Ya ma wẹ emwi ne uwa ru na. Vbene I wa ya dede wẹ na, orhiọn mwẹ wa rrie otọ. Avbe ẹmwata. Ọ kpẹẹ ni ke ọnii te do ma vbenian na. Ọ ma rre nẹ mọ, wa gha miẹn emwi ne a rre dee nọ, ya mọ, ma la do la wa. Kọ, ọ ma eso wa. ma lẹ vbene ọ vbe na fan vbe ghan. Ẹ wẹ guguan. Wẹ sẹ a ne u gie rhie bread, ọ bun uwa, imẹ wa dẹlẹ rre ne ọ bun na. Wẹ a rhie bread. I gha dee nodẹ vbe ikẹ do dee. I na la iyeke uwa vbe ọse bun gberra. I na do vbe wẹ ẹdẹghe. Erha ima miẹn ọẹn o. Levba sẹ evba, tobọ ne ọ rhie ọkpọn. Ija. Ọ gbe wa gu mwẹ. Wa wa tell us eke ni ye. Ọ ye ti khian wa bi. Ekpa gbuẹ. Last time, eh? I don't know why o. Last time, eh? Eji mẹ mọ si ọ, mẹ de kọwọ si ọ, ẹ ka nọ. Ma dan. Ẹ a sẹ mẹ. Ẹ gu mwẹ. Ẹ wọ sẹ bun ni, ọ si wẹ gha nọ mẹ wẹ. Ah. Brother, ẹ yọ sẹ mẹ. Ẹ yọ sẹ wẹ. Ẹ zẹ yọ. Ẹ gẹgẹ gbera la wa. Gbera la wa yẹ gẹ na o ni kin mi o. Ah. Na bie. Ya, na the bread gbẹ nọ, igbe ya mu ẹ. Iko dan. Ba ẹ zẹ yọ. Ẹ, ọ sẹ bun ni. Ẹ ni gha ka de ba. Wẹ mọ tẹn mwẹ. Ye, ẹdẹ ya ojọ da. Ọ te vbe rhie okhuo vbe igue, ẹdẹ ọhẹn wa rrie. Ẹdẹ ya ojọ. Uwa ẹzọkan, uwa ẹzọkan, mẹ ne Ẹdugie, mẹ ọ gha fila akọn gbe nodẹ, ọ wẹ imẹ te zọ ọtiẹn ọse, a ma wẹ te ọ rhie mwẹ ye owa ne ọ ya wẹ ọvbokhan rẹn, mẹ rororo. Eo, uwa ẹzọkan ma, ọ fi obọ ye onise gui. Ọ ma wẹ ọmwa ni khin, ọ ma wẹ ẹvbo na, a i gbe kan mẹ ne Ẹdugie. Ọ ma wẹ a i gbe kan mwẹ. Ya fi obọ yọ aro. Ya fi obọ yọ aro ne ọ la iyeke ladian. Mudia o. Uwa ẹzọkan, irẹn ghi tin nẹ a? Tọtin, ọ gha tin. Te ọ do vba emwa vbe uwẹ ẹre, I ra khama wẹ, isọ ẹre vbe asọn, isọ ẹre vbe avan, I vbe ye vbe sẹ ẹvbo vbiẹ. Ọ na miẹn unu ya kpa mẹ sika khan ikuọ mwẹ. Ọ ma, a rẹn ọnrẹn vbọ. Wẹ mọ tẹ mwẹ. Ghẹ, ẹdẹ ya ojọ da. Ọ te vbe okhuo vbe igue, ẹdẹ ọ khian wa rrie. Ẹ ya ojọ. Uwa ẹzọkan, uwa ẹzọkan, mẹ ne Edugie, mẹ ọ gha feel akọn gbe nodẹ, ọ wẹ imẹ te zọ ọtiẹn ọse, a ma wẹ te ọ rhie mwẹ ye owa ne ọ ya wẹ ọvbokhan rẹn, mẹ rororo. Eo, uwa ẹzọkan ma, ọ fi obọ ye onise gui. Ọ ma wẹ ọmwa ni khin, ọ ma wẹ ẹvbo na, a i gbe kan mẹ ne Edugie. Ọ ma wẹ a i gbe kan mwẹ. Ya fi obọ yọ aro. Ya fi obọ yọ aro ne ọ la iyeke ladian. Mudia o. Uwa ẹzọkan, irẹn ghi tin nẹ a? Te ọ tin, ọ gha tin. Te ọ do vba emwa vbe uwẹ ẹre, I ra khama wẹ, I sẹ ọre vbe asọn, I sẹ ọre vbe avan, I vbe ye vbe sẹ ọre vbe owiẹ. Ọ na miẹn unu ne ọ ya kpa mẹ sika khan ikuọmwẹ. Ọ ma, a rẹn rre vbọ. Ma egbe. Osanobua rhie wẹ gu mẹ. Ewo, I de fi gualọ ọmwa. Imuẹ, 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 imuẹ. Baba, wẹ ọmwa na, I ma ho ne ọ fi werriẹ. Ẹ mudia, tẹ mwẹ. Anikhin. Kẹ ne ovbi mwẹ. Iye. Rre nẹ. Wẹ na vbe gie egbe ẹre. Iye. Iye. Gie mwẹ, gie mwẹ. Iye. Wẹ agbọn na ye na. Ọmwa na gualọ emwi, ọ na na erhunmwu ye emwi, emwi ni na sẹ obọ nẹ. Ọ kegha gie ghọghọ, ẹhẹn. Ọ ghe te irẹn fẹko ta gie iwegbe, ọ ghe te ọ gie ladian. Ọ ta nọ. Ẹhẹn. Iye, ọ wẹ mẹ na. Vbe ghọghọ nọ, I khin na vbe mẹ, tama mwẹ. Iye. I miẹn ọmwa ni wẹ ẹmwẹ nẹ. Ẹmwata? I miẹn ọmwa ni wẹ ẹmwẹ. A nọ tama mwẹ vbe mwẹ. Ọmwa ne u ghẹ vbe rẹn vbe nọ. Osanobua wẹ si. A nọ. Ọmọ egbe. Ọmọ egbe? Ẹmwata? Ọmọ egbe. Osa wẹ si o. Iye, I vbe rẹn sẹ vberriọ ni wẹ, vbene imẹ vbe wẹ emwi irẹn, erha irẹn vbe wẹ emwi mẹ. Vbe a na ta vberriọ ni, wẹ na deghẹ ni, I na ọkpọn, ne u na kpa owa rre ni. Ọmọ egbe na ke do rre. Ọ ghi dee, ukpọn ne imẹ rọ ni, ọ gu mwẹ ya taẹn. Ẹmwata? Ọ gu mwẹ taẹn nẹ. Ọ na mu mwẹ dede. Ikhu mwẹ na wa rrie otọ, ọ mu mwẹ dede ye. Wẹ ma khama imẹ kẹdẹrriọ a dee. Kẹdẹrriọ wa dee. I na wa do wẹ mẹ. Ọ wẹ sẹ, Osanobua ne ọ la ghogho, vbene ọ rre uwẹ orhiọn na vbe rhie orhiọn, ọ wẹ ne Osanobua do mu ẹsẹ, ọ do dia sẹ yọ. Isẹ o. Vbene ọ vbe ru ẹmwẹ uwẹ ne uwẹ vbe ru ẹmwẹ. Isẹ. Osanobua ne ọ do dia sẹ yọ. Osanobua do mu ẹmwẹ ẹsẹ. Isẹ. Do mu ẹmwẹ ẹsẹ. Isẹ. Vbene ọ wa vbe ru ẹmwẹ uwẹ, ne ọ wa vbe a je vberriọ. Yo. Yo, ivbi, ighọghọ nuẹn vbe mwẹ. Ighọghọ nuẹn, kọ vbe mwẹ o. Osanobua ne ọ deba ẹre, ọmọ egbe. Osanobua ne ọ deba ẹre, ne ọ jọ obọ. Kọ vbe mwẹ, ọmọ, a i la owa. Ekhẹ na wo gie na mu otọ. Ẹ o, ọvbokhan na ghẹ ọse bun. I vbe gele wa wẹ muẹn. Ya ho ni rhie ẹre zẹ evba mwẹ. Wẹ vbe vba na, ọ wa gu egbe buan. Ghe mwẹ, ovbi iye mwẹ. Wa mu ne ogie wẹlẹwẹlẹ. Irẹn mwẹ ne u taba, dọmwa ne u wu ẹmwẹ. Time ni, ah. Ẹ vbe ọ ma vbe, ọvbokhan na ọse bun. Ọse bun na, ne a do gbe uwa. Ọse? I wa wẹ ẹmwẹ. Ya ọnii rhie ye owa. Zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Ọvbokhan ni. I wẹ ẹmwẹ ruẹn, ọ ke kakabọ da mwẹ, emwi ne ọ do sunu da ẹre. Rhunmwuda, ọvbokhan ni ma gbe. Sokpan, ọ ye ra ọnii, ekhọe ọse. Rhie obọ ba ẹre. Rhie obọ yọ. Wẹ sẹ. Mẹ ma igho ni. Ọ rua o, ọ ma rua o. Ọmọ sẹ. Ọmọ sẹ. And ọmọ uyinmwẹ. Kakabọ. Ẹgbẹ ne ọ ma kere. Ya wa rrie, ya wa rrie. Wẹ sẹ ovbi iye mwẹ. Osanobua gele do gha dẹ vbe, do mu ya rrie nẹ. Osanobua gele wẹ ma na gele a dẹ vbe odẹ, ya ghọghọ gbe. Wẹ, lare. Ma rre. Ọse. I gele ru ẹmwẹ wẹ. Ẹdagbọn mwẹ ya, ẹ ya ru ẹmwẹ wẹ. I ghe orhiọn mwẹ nẹ, I ghẹ yo ghẹ rre. I ho ne ọ mwẹ mwẹ. Ẹvbo, ma do mudia nẹ, mudia nẹ. Wẹ emwi eso rrọọ na ya gbọdẹn. Emwi eso rrọọ na vbe ya gbọdẹn, lahọ. Ẹ yọ na lele mwẹ gbọdẹn, lahọ, lahọ. Ọse, ẹ i te gbọdẹn. Wẹ, mẹ, I ghe wẹ vbe na ọnrẹn dẹghe. Uwu ekhọe wẹ, ẹ mẹ bẹghe. Kevbe wẹ, ekhọe ọse. Ọna ya mwẹ wẹ, ne lahọ. Ọ mwẹ mwẹ. Mudia, mudia, mudia. Ẹ tu ya gbọdẹn. Ẹ o. Kele unu rhie mẹ. Yeah. Wẹ gbe. Ẹ tu bata. Ẹ o. Egbe ya mwẹ wẹ. Ya mwẹ wẹ. Emwi ọghọghọ na khin nian. Iye, u mwẹ muẹn. Ẹ, lare, lare. Lare, ọ i vbe, ọ ma rre evba na. Ọ i vbe iyẹn nọ. Ọ ma rre evba? Ẹhẹn, dọ ma rre evba ni iyẹn wa nọ. Iyẹn nọ, iyẹn nọ, iyẹn nọ, iyẹn nọ. Bros. Ọ ma rre evba ya. Iyẹn nọ, dọ ma rre evba. Oye. Wẹ, I te lọ nọ rre evba na. Company mwẹ na hin. Company wẹ na hin. Ọma, wọn mu okhuo na. Arua nọ rre uwa. Ọ ghi arua nọ rre uwa, ọ ma arua nọ rre uwa o. I wẹ do hama wẹ. Rhunmwuda ọ hama mwẹ wẹ, emwi irẹn do sukpọn wan, u na mu irẹn piẹn, u na piẹn egbe, u na mu emwi ya pẹpẹ. Ivbi wa duẹ. Ha? Ivbi wa duẹ. Ẹ gbe dan muẹn. I wẹ do hama rhunmwuda wẹ, okhuo ni oni rhie, ẹ na khin na. Bros. Bros, ẹ rẹ ọsùn, ẹ mọ ibo kan, tape mwẹ de kan. Tape wẹ de kan. Okay, mẹ i ta na. Tọ, ọ mẹ, to mẹ i ta. Ọ ma mi nọ, ọ ma mi nọ de kan. I wẹ ni gbu inu, I wa de do gbu inu nia. Gie na, gie ọka o. Gie o keke mẹ wẹ gbe dan egbe kini. Wẹ wẹ gbe dan wọn. I do ya mu wẹ khu ivẹ do. Ẹ o, bros. Iran kha mẹ sẹrriọ wẹ Ẹdo wẹ kere. Ẹdo kere. Wẹ wa lẹ Ẹdo fo, ma mi khu rrie odọ na wa rua nọ rẹ iwe wa do rrie. Ẹ gbunu ẹ. Mẹ wa Moses na rhunmwuda wẹ, ọ do rua okere. A vbe miẹn rua okere a. Iya, a vbe miẹn kere wa rua o. Kere rọ vba na. Wẹ, I wẹ ne do gbu inu. Ẹgẹ gbe sunu. Ọ wẹ gbe sunu. Ẹ? Wa mi nian wo. Bros, ọ vbe police ne uwẹ ya threaten mẹ ni. Ọtẹn mẹ nọ jẹ police nọ. Bu ẹ khama wẹ. Ẹhẹn, ya wẹ ikpia ne fua ni rre do ghẹ tua, a rhian nu amẹ wan egbe iran. Ẹ ru ilu Ẹdo fo, ikhuo ya fẹfẹ ya plus ne wa da sun ẹvbo na nẹ. Ọ i fe ne ọ na wu bu arua nọ rre uwẹ dee. Ọbọ wẹ gba khuo na. Wẹ kua ye tape ivba egbe kebe kpẹrẹkpẹrẹ. Uhua, wẹ ye tape ivba egbe. I khama wẹ nẹ. O ni fi wẹ nia. Abo ni kimiọ. Ẹ fi. Wo ni kimiọ. Ẹ fi. Wẹ ighe wẹ ya wo ya ye wẹ. Kimiọ. Ẹ fi. Ọmọ na khin na. Gbe ma rẹ vberriọ, ẹ rẹ vberriọ, mu ma rẹ. Ọma, ẹ no ka ni mẹ no threaten me, wẹ threaten me na. Mu ọsẹ wa garment ni na ya mu ya yo. Wa ye gbe do gi arọrọ. Machine mẹ, wẹ a gun na. Unu ẹ. Kika mọ wẹ nẹ. Si ẹ, ya pa o. Gbe sunu. Machine mẹ wẹ te mu na. Ya pa. Machine mẹ wẹ a gbọ. Kika mọ wẹ nẹ. Ọ wẹ gbe sunu. Ẹ wẹ ya ta ẹ. Iye ya te ni le ya wẹ, mu ọsẹ wa nọ ti wẹ. Osala, tọwi iyobọ mẹ o, ẹmi na nẹ mwẹ rhunmwu, wọ khuikian nẹ o, do gbinna mẹ o. Baba, agbọn wẹ gbegbe, emwi ne agbọn wọ ma re, ẹ i ma. Ya Mosi. Ẹ wọ ye sẹ wẹ. Ẹ o, na vbe ya, ẹ, ya, ya, ghọrọ wọ ni sunu. Ṣùgbọ́n ìwọ pa ya de wa. Ya, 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 mi wa na. Ẹ nọ ka, ka, Ya nọ, vbene u vbe sunu sunu, mẹ vbe te sunu ya na, imẹ ye di wẹ sunu. Ya rre evba zẹ. Ya rre, ya rre. Ẹ o. Ne to bi mi la wa yu jẹ. Kini wa rere mama, mama. Ma o nọ. Ni wa ma sunu da. Emwi sunu da mẹ ghi ka lele ya. Ọkẹ. O to wẹ mu mama. Ọma. Bye, ko, ẹhẹn. Azẹgbọmọ. Okay. Ma gbẹrri mwẹ. Kọyi. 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 Ah. Wẹ sẹ. Kọyi. Vbene u ya ru lele ovbi mwẹ, ke ọ kakabọ wa vuọn mwẹ. Wẹ sẹ. Kọyi. Osanobua ne ọ deba ruẹ. Isẹ o. Osanobua ne ọ deba ruẹ. Vbene u ya ru nẹ, Osanobua ne ọ vbe wọ wẹ nọ. Isẹ. Sanẹghẹ ghi wa khian oghian egbe. Isẹ. Wẹ sẹ, wọ ghi vbe rhie oghọghọ nẹ na. Iye, ọghe ne ẹmwata. Ọ ma khẹke do a kpọnmwẹ mwẹ rhunmwuda wẹ, iyobọ ni ke iyobọ ne imẹ ru ne Ọsẹbun. Egbe mwẹ vbe ruẹ na nian. Imẹ vbe ghọghọ wẹ vbene I vbe ruẹ, ọ vbe yọ ẹre, ẹko ya rhiẹnrhiẹn. Ọ ma khẹke do a kpọnmwẹ mwẹ ye. Egbe mwẹ vbe ruẹ na. Ọ khẹke ne I kpọnmwẹ rhunmwuda ọ mu a gbe ẹse, ọnii mwẹ a sẹ vbe biọ. Ẹmwata nọ. Ọmwa a ru emwi esi, u na kpọnmwẹ, orhiọn a rrọọ ne ọ dẹgbe a ru yan ru yan. Erriọ nọ nian vbe mwẹ. Ọye. Wẹ sẹ. Mẹ vbe miẹn Osanobua ne ọ ye rhie ẹtin vbe egbe mẹ, ne I ya wẹ ne ọ sẹ ọna. Rhunmwuda wẹ, vbene I wẹ nẹ na, ẹko rhiẹnrhiẹn, I ma nọ, ọkpa do gha wẹ vbe orhiọn. Mẹ vbe miẹn Osanobua ne ọ vbe rhie ẹtin mẹ, ne I ya wẹ ne ọ sẹ ọna. Wẹ sẹ, vbene u tae na, Osanobua ne ọ do kpasẹ yọ. Isẹ. Ne ọ ye vbene u gualọ ẹre yi. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, kọyi. Wẹ sẹ. Ma miẹn do a khian. Ọ ma vbe mwẹ. Kọyi. Wẹ sẹ. Khian zẹ kpẹ. Kọ. Ma wẹ iyuẹ do. Eye. Kọ. Eye. Ọmọ mẹ gie. Wẹ sẹ. Ma ghi vbe mu emwi aro zẹ na, ma ghi vbe mu ọsẹ aro zẹ na. Vbe ghẹ ghi yẹn Osanobua. Wẹ sẹ. Avbe ọsẹ hia te hẹ nẹ, vbe ghẹ ghi ọmọ ẹgbẹ, Osanobua wa gie rre. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Ka brother. Ẹhẹn. Ka brother. Ah, my sister, wẹ ye? Ẹ ye sẹ. Okhian. Ka brother. Usẹ dia na. Okhian. Brother kọ. Ayo. Avbe ọtuẹn vbe? Iran wa ladian sin. Brother, degbe ra? Mẹ a te wa vbe ladian. Ẹmwata. Vbe ma vbe rhie iran do miẹn wẹ do miẹn brother. Ah, baba mwẹ. Okay, problem. Gu mwẹ guan nẹ. Brother, I wẹ mwẹ wẹ. Gele. Erha mwẹ vbe like wẹ na. I wẹ mwẹ wẹ. Wẹ mwẹ. Iya, ọse ọtẹn mwẹ, ọse mwẹ nọ, erha mwẹ vbe wu mwẹ. Brother, ẹ gbọ ni, ẹ gba wẹ mu wan ni. Egbe nọ. Yo nu gha gba khian. Ẹ gba khian wẹ. Brother. U mwẹ fever? Brother, a wi mwẹ fever. U vbe khọn malaria? Malaria ma mwẹ, ọ ma ni mwẹ. Ẹ wẹ rhie. I? Dara wẹ ne u vbe do a la owa ma, ọse ọtẹn mwẹ ne kherhe, wẹ ne imẹ do a gba khian wẹ. Erriọ na vbe rhie. Ẹ o, egbe ne imẹ wa mu kẹ do a dee, ne I do ya fun wẹ ne ọ rre igue. A ma yan wẹ, lare. Eh? Gu mẹ wẹ wia. Mẹ. Eh. Brother. Uwia. Uwia. Yes now. You dey smell? Uwia. No, uwia. Uwia. Egbe ma rran wẹ. Ya gba wẹ egbe ẹse. A ma yan wẹ. Mẹ. Ẹ kpa vberriọ, Uwia. Yo, erriọ agbọn ye. Wa na miẹn emwi na ru na dẹ, a miẹn igho ya do. Emwi ne ọ yọ ma, a miẹn igho vbe ya rriọ. Heo, oya gbe idiot. Oya gbe poverty. Brother na, ọ wẹ irẹn kue. wa mu sisẹ. Iya! Vbọ sunu yi? Vbọ khin? Egbe wa wọ mwẹ. Ẹmwẹ ọtẹn mwẹ ghẹ ọmọ ẹgbẹ. Ọ na wẹ aro aro ne ọ ma ma ni, ẹre I khian rhie ye owa. Vbene ikhuo ni mose ya na vuọn do. U ghe gie eba na. Lahọ vbe gu mwẹ, a wẹ gie eba na. Wẹ wẹ ne a viẹ a? I i te viẹ, ọ gie ihe a gie uwa ya re. Wa ma he miẹn, wa ma he miẹn. I na bu uwẹ a dee. Zẹ vbe ọse na bu ẹre, na bu ẹre, na do gha khama wẹ ne u la owowo, ne u gie ọtuẹn mu la mwẹ re, gie gu mwẹ a kpẹ. I na wẹ a gu ya ọkpọn, ya gu ya sẹrriọ, wa tama mwẹ. Okhian na miẹn unu ya zọkhọ wẹ, okay o, ọtuẹn ne fine boy, a fine boy without no swag, ọtuẹn hin. Aro a hẹ ya marry at last. Ghẹ ne I tama wẹ, ẹdẹ mu owẹ ba ẹre. Ne ọ ya gu mwẹ gualọ emwi ne ima ru ne ẹghẹ rhie aro aro ni, wa te emwi ọvbehe emwa. Ghẹ, ẹ gi ma gui o. La, la, la. La ikpa. Uwẹ vbe ye, ẹ ghi gui. Na ke ku wa miẹn vbọ. Ivbi ye eva rrie agbọn, dade ye iran zẹ. A ma wẹ ọse na miẹn vbe odẹ. Na ya tota. Ẹgbẹ dan, ẹgbẹ ni kọndẹn wua, iran ye, wa ma miẹn aro aro, aro aro ọkpa, wa hẹ vbe biẹ, wa vbe biẹ odin. Useless nonsense. Iye dọ sẹ mwẹ Edugie. Iran sẹ wẹ ne ọ rre uhunmwu evba. Avbe ya tuẹ. Ne ọ rre uhunmwu eni. Kọ, yọ nọ, kọ yọ vbe. Iyo. Ẹhẹn, mudia nẹ o, mudia, mudia, mudia. Ne ọ tue uwa nọ okpia ne ọ ke Ẹdo rre na, ne ọ ye na, wa ma bẹghe a? Vbọ? Ọ na wa rrie, ọ na wa ke Ẹdo kpa o. Vbene ọ mose sẹ, ọ na wa ke Ẹdo kpa, ọ ma miẹn ikhuo rrie, ọ na wa rrọọ aro rre na ya. Ghẹ, ọ gha rrọọ aro ne ọ rrọọ, ọtẹn mwẹ, ẹ rrie, I dede ku ye ye, I kue o, ọ gha dobọ vbe lo ẹbo ne ọ ya muẹn, ẹbo ni, ọ wa rria, ne ọ wa rhie ọghọ sẹ ne ọ rrọọ ivbọ, I kue, ẹ rrie. Ẹ rrie na wẹ, mẹ he na ye na, ne ọ tue do ru mwẹ vbe shop emwa, ọ na rhie aro amwẹ obọ, ọ wa aro wẹ ne imẹ ye obọ ya piẹn egbe. I ma ye obọ kan tape ọde kan ma vbe a ma kpọn. Ẹmwata. Eni a ya ru mwẹ miẹn. Gele. Wa kpobọ ne egbe uwa. Tailor. Blackie. Wa ma rhie ọtẹn mwẹ mudia agbẹngbẹn, agbẹngbẹn mẹ. Ẹ u gua sukpọn ọkpa. Wẹ wa mẹ bọ, a wa mẹ bọ. De ne ọ ghe, ọtẹn ma gele rhie aro asẹ ke ya. Ẹ, nọ ẹ. Ọkan wẹ. Ọkan wẹ. Ọkan wẹ. Ọ gha rrie ukere ọkan wẹ. Ọ gha rua o, ekhọe ghẹ rua o a. Ẹ rrie mẹ kue. Ẹ, gie mwẹ, gie fo wa. I, wẹ wa zin egbe, wa yanyan yọ. Ọtẹn uwẹ rororo vbene ọ mu sisẹ ni ne ọ wa ro Ẹdo. Ọ ma miẹn khuo roro, ọ na wa ro yan do, ọ na wa roro. Ọya, ẹgbẹra. Sẹmi ẹ rrie, I kue. Sẹmi ẹ. Mudia ya vbe ta ni o. Ọtẹn mwẹ. Jako, jako, tẹlẹ. Ẹ bẹ shi wẹ ni, ọ mu arria Ẹdo. Wẹ vbe rhie aro, wẹ vbe rhie aro okpia rre, na vbe ya ne erhunmwu. Ọtẹn na mu mwẹ mẹsi. Ọ mu ekpa, odọ na guọghọ, ọ yọ wọn ne ọ mu olokun unu. Wa miẹn vbene u na erhunmwu dan ne ọ tuẹn ne okpia na ne ọ rhie okhuo arua. Okpia arua ọ khian vbe ya gha ne uwẹ. Ẹ o. Ẹ rrie, ẹ sunu, vbe ẹgbẹra. Vbe ẹvbo na ẹ rrie, ne ọ ya rrie. Mẹ yu ukpẹ, ẹ rrie, ẹ rrie. Wa miẹn, mẹ. Vbe agbọn na lọghọ mwa rẹn, vbe a na miẹn wẹ emwi ne ọmwa gualọ ne ọ sẹ ọmwa obọ, ẹ i rre. Mẹ ne Edugie, vbe ọ ghi sunu da mẹ na? Vbe ọ ghi sunu, mẹ ma ghi, I ma ghi, erriọ Osanobua ya yi mẹ a? Erriọ Osanobua ya yi mẹ a? Mẹ ọkpa rre agbọn na. I gualọ ọse okpia, ẹ i rre. I gualọ igho, ẹ i rre. Ọmwẹ, ọ ma rre. Ghọghọ sẹ, emwi ne ọ ma ya fe, I ya sẹ obọ, and ọse mwẹ ẹre nọ. A bẹ te irẹn ghi lu ẹre mwẹ ya fe egbe ẹre. Ya ru emwi ye na, ya ru emwi yọ. Ọna i ghi ọ gha bọ. Ya wa zẹ okan kakabọ. Ya zẹ okan, ọna i ghi ọ gha bọ yeye. Ma wẹ vbene ima wẹ vbe iku ni, vbene emwi ne ọ ma vbe sẹ obọ, ọ khẹke ne ọ vbe a si mẹ obọ. Ọ ye ẹse. Àwọ̀rẹ́. Brother, owa wẹ te dee. Mẹ vbo? Wẹ ne I gha tama wẹ nẹ dẹrriọ. I wẹ ne I do ghẹ de tu kue yọ ni, brother. Ilẹ kue yọ ni. Brother. Uwẹ i mwẹ mwẹ a? Ao, I mwẹ mwẹ, brother. O, du mwẹ mwẹ, ọ khẹke ne uwẹ gu mwẹ mwẹ. Du ghẹ di mẹ kue yọ nẹ. Wẹ ma ghi mẹ mama vbe ẹvbo na ni mẹ a zọ si. Ni a rrie. Brother nọ. Ọsebun. Wẹ ma Ọsebun wẹ, okhuo ni a rrie ni. Ọse na rua. Kunu ẹ? Wẹ ma rua o. Brother, wẹ bẹghe. Wẹ bẹghe wẹ o. Wẹ bẹghe gbu wẹ. Brother, ma bẹghe wẹ nẹ, ti mẹ de bọ kan wẹ na. O bẹghe mẹ. Lare du bẹghe. Wa ghi mẹ okpia nọ khẹke uwẹ. Wa vbe gọna, egbe ne imẹ wa mu kẹ do rre, I do ya zẹ uwẹ ọse. Wẹ ma mu rere wẹ wia. Brother, vbe miẹn vberriọ, I wia, ikhuẹ ne wia na, ikhuẹ ne vbe van, ikhuẹ vbe khuẹ, I ke vbiẹ. Uwia vbe wia, uwia vbe van, uwia vbe ota. Dẹghe wẹ ya win. I win. Baba na rẹ wo win. Brother, la o, la o. I wẹ ne wẹ gbe, a wẹ mwẹ ọmwa. Ghe, a wẹ mwẹ ọmwa ni wa mwẹ nuẹn. Ya gha rrie, I miẹn ọvbugho vbe. Ya gha rrie evbare, I bẹghe wẹ. Ya gu ghe egbe, I bẹghe. Ya wa vbe yore, wẹ vbe nọ. Wa mu ẹla mẹ la o. Ya mu ẹla nuẹn. La o. Ọ wẹ na, ọ ye ọgha bọ, mẹ mwẹ nẹ. La o. Lare, ya egbe miẹn ọvbugha mwẹ. Ya zin bo yi. A wẹ mwẹ ọmwa nọ. La o, brother, brother, la. Egbe mu, oni gabe yua. Oh, brother, oh, we are going to be. What are you building la wa la wa? Oh, brother. Vbene I wa rinmwian ẹse, I lu arẹrẹ nẹ nian, ọ ma kue. I wa rinmwian wẹ ne ọ wa la, ne ọ wa mu papa, ne ọ wa mu papa ne ọ mu ẹla. Hẹn? I lu arẹrẹ ọ ma kue, ọ ma. E force gha mu la, ẹdẹ ne ọ miẹn fo wa mu papa kpo. Hehe. Ọse. Ọse ya mwẹ tọlọ akọn. Ọ ya mwẹ tọlọ akọn. I tama ẹn na wẹ obọ a vba ẹre. Iye mwẹ ne ughegbe, ọ tama mwẹ ne emwi a ru. Ikian ne ẹ mwẹ, ọ lele orinmwi la ẹdin. Ọse, isi ẹre ọ buan, ọ wẹ irẹn rrie. Ọ yi mẹ ne dugie ya. Ọ ma. Ọse! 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 Yaka, yaka! Eo! Yaka o! Eo! Eh? Ẹdughe. Eh? Ite wa de wa. Ọna, abo ki. Iye gbe mo bi. Eh? Eo! Eo! Iyo! Oko. Yaka, yaka! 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 Ye! Sẹni yaka! Iye yaka o! Eo! Eo! Ẹrhu amwẹ la werriegbe kọ, iyan do wa ya yo wa. Ẹrhu amwẹ, ya kpa. Aniki. Wala o, wa na miẹn, wa dẹrẹ a dee. Iya, vbọ nẹ khin? Rẹn ma tama uwẹ wẹ na na do gbe irẹn mẹ. Igbe wa wọ mẹ. I wa miẹn fian. Ọ ma, ma sẹ owa nẹ gan ya mu, ma ye owa nẹ. Ma bu wa die owa. Wa zẹ gẹrre o, ẹ nu wa vbe, ẹ nu wa kpẹ. Ma rre sha ya, egbe wa wọ mẹ. Ọ, u lele ẹkẹ ma o. Ah, ya. Ọ ma o. I gha wa mu erhan ye owa ne ibu ẹdẹ. Ọ ghi mẹ mẹ. Lele ẹre o. Ughegbe ne I ye mwẹ o, wẹ mẹ ye egbe kọ o. Mẹ ghi mwẹ ẹtin ne egbe mwẹ o, wẹ mẹ ye egbe kọ o. Ughegbe ne I ye mwẹ, ughegbe ne ọ miẹn agbọn miẹn irin, ughegbe ne I ya yo. Ah, de uwẹ, vbe a gha ye vbe ẹdẹ nẹ na, ughegbe, I rre, I do gualọ otọ emwi, I unu gie odẹ ma mwẹ, vbene a ya la ẹhẹn, ughegbe. Ẹmwẹ ọse ne ghẹ uwa ẹzọkan deba ọse, ẹre ọnii do nọ. La gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, ne ọ khian sunu da iran. Ọnii do gualọ vbene iran khare. Irẹn ye, iye mẹ vbe tu wẹ ituọ, ituọ. Ọse. Ọse khian gha rrie Ẹdo. Ọ gha mwẹ ọmọ okpia ne ọ mwẹ igho. Eh? Ọ vbe do mu igho ye uhunmwu vbe ẹvbo na. Ao, iye mwẹ ne u ghe gbe. La gu irẹn wu mẹ wẹ ne ọ ma gba dẹ. La wo gbe oye mwẹ. La oye, iye ne iye. La oghe gbe ne ọ miẹn agbọn miẹn emwi la ọ. I ku ejọ na. Eye, ẹhẹn, vbene I ho na, vbene I ho ne ọ ye, vbe I ho ne ọ ye, ne I tama wẹ, irẹn wa mu ẹsẹ mẹ. Eye, ya wẹ vberriọ. Iye, a li zẹ vbe na, ma wẹ na ki. A le o. Wẹ ọgẹdẹ wẹ mu khian nian. Ọgẹdẹ na nian, a gha wa sẹ owa, a mu ne customer nọ dẹ. A do ghi igho ba ya mẹ, a li zẹ. I vbe ke khama customer ni nọ mu, nọ do a gu ima de emwi ni. I khama ẹn wẹ ne ọ de hẹn gu mwẹ vbe ọ de vbe na. I ho ne ọ rua o, ne ẹ miẹn obọ ya ye Ẹdo ni, ne ẹ miẹn owẹ ya ye Ẹdo ni. Ne ọ wa rrie igue na yin, ọ ke ya khian ọma ẹwu. Irẹn ye, erriọ ne ọ ye. Ihọn. Eye, wẹ sẹ igho mwẹ, I miẹn ọẹn nẹ. I miẹn ọẹn nẹ o. Wẹ sẹ iye mwẹ ne iye. Iye ne ọ ma gie uwa mwẹ gbọmọ. Ẹmwata. Wa ghe mwẹ o, I viọ ẹre rre o. Yọn mu mẹ iye mwẹ wẹ ne I lu ẹe, ne I lu ẹe ne ọse. Ọse! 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 Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, I sue ne wẹ nẹ, I sue ne wẹ nẹ vbe eke ne iye mwẹ ye. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, te u gha rua o. U miẹn owẹ, a ma wẹ te u gha miẹn u ya rrie Ẹdo. Ẹgiẹgiẹgiẹ na te u gha rua o. Vbene I tae, erriọ ọ gha ye. Izẹ, wẹ vbe izẹ gbe. Izi, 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 izẹ. Ọ khin lare na khian. Ẹgiẹgiẹgiẹ boe, ya rua o mẹ. Vbene I tae, gie a ye vberriọ. Ọ khin. Ha? Isẹ, emwi ọkpa nọ ye na ukpa, ọ wa wan nọ ye ọmwa o. Ẹmwata. Ebibi wa sẹ owa o mwẹ. I bẹghe emwi rhọkpa. Ẹmwata. Wẹ, gbọ ikuọla o. Malahi, malahi. Isẹ, I bẹghe emwi rhọkpa, isẹ, I bẹghe emwi rhọkpa. I bẹghe emwi, I bẹghe emwi. Egbe ikuọ de yọ. I bẹghe emwi rhọkpa. Isẹ, I bẹghe emwi da. Wa bẹghe. Isẹ, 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 wa bẹghe, wa bẹghe. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹ ti rọ ọna nia. Isẹ. Isẹ, baba na mi o. Isẹ, isẹ. Wa bẹghe. Isẹ. Gbogbo yín kpokhe. Gbogbo yín kpokhe. Isẹ, baba na mi o. Isẹ, isẹ, wa na. Isẹ, wa ni, wa ma ṣe wa ni. U ma rua vbe mẹ. Wa ni, wa. U ma rua, isẹ, wa ni, wa. Isẹ. Ya rrie owa na ya mẹ kpẹ. Ya rrie owa na ya mẹ kpẹ. Na ya mẹ kpẹ, ya mẹ kpẹ, ọ la hin. Wa bu mẹ nẹ o. Wa bu mẹ nẹ o. Wa bu mẹ nẹ. Isẹ, wa gbe ukpọmọ kpakpa ni mẹ. Ukpọmọ kpakpa ni mẹ. Isẹ, wa gbe, u ma rua o. Isẹ, isẹ, u ma rua o, u ma rua o. U ma rua o, ye, ye. Agua, agua. Tinubu ye khian ẹ. Ye khian ẹ, ye khian ẹ, ma rrie. Isẹ, isẹ, la o. U ma rua o. Wa bu mẹ, wa bu mẹ. Eso, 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 ye wo. Ya, ya. Ya, ya, ya mẹ kpẹ wa. A ya mẹ kpẹ wa, ọ la hin na. Isẹ, ọgẹdẹ, ọgẹdẹ. Ọgẹdẹ, a e mu ọgẹdẹ a ye na. Awọdi. Brother, owa wẹ te dee. Mẹ vbo? Wẹ wẹ ne I gha tama wẹ nẹ dẹrriọ. I wẹ ne I do ghẹ de tu kue yọ nẹ, brother. Di mẹ kue yọ nẹ. Brother. Uwẹ i mwẹ mwẹ a? Ao, I mwẹ mwẹ, brother. O, du mwẹ mwẹ, ọ khẹke ne uwẹ gu mwẹ mwẹ. I, do ghẹ di mẹ kue yọ nẹ. Wẹ ma ghi mẹ mama vbe ẹvbo na ni mẹ a zọ ọse. Ni a rrie. Brother nọ. Ọsebun. Wẹ ma Ọsebun wẹ, okhuo ni a rrie nẹ. Ọse na rua. Kunu ẹ? Wẹ ma rua o. Brother, ma wẹ bẹghe. Mẹ bẹghe wẹ o. Wẹ bẹghe gbe uwẹ. Brother, ma wẹ bẹghe wẹ nẹ, ti mẹ de bọ kan wẹ na. U bẹghe mẹ. Lare du bẹghe. Wa rẹn ghi mẹ okpia ne ọ khẹke uwẹ. Wa lẹ gọna, egbe ne imẹ wa mu kẹ do rre, I do ya zẹ uwẹ ọse. Wẹ ma mu rere wẹ wia. Brother, vbe miẹn vberriọ, I wia, ikhuẹ ne wia na, ikhuẹ ne vbe avan, ikhuẹ vbe ikhuẹ, I ke vbiẹ. U wia vbe wia, u wia vbe avan, u wia vbe ota. Deghẹ wẹ ya win. I win. Baba na rere wẹ win. Brother, la ọ, la. I wẹ ne wẹ gbe, a wẹ mwẹ ọmwa. Ghe, a wẹ mwẹ ọmwa ni wa mwẹ nuẹn. Ya gha vbiẹ, I miẹn ọvbugho vbe. Ya gha rrie evbare. I bẹghe wẹ. Ya gu ghe gbe, I bẹghe. Ya wa vbe yore, wẹ vbe nọ. Wa mu ẹla mẹ la ọ. Ya mu ẹla nuẹn. Ẹ, la ọ. Ọ wẹ na, ọ ye ọgha bọ, mẹ mwẹ nẹ. Ẹ, la ọ. Lare, ya egbe miẹn owa mwẹ. Ya zin gbo. Wẹ mu ma nọ. La ọ, brother, brother, la. Egbo ma, woni, woni gabe wa. Ni ke ga ẹvbo na. Ọnọ na, ọna i wa vbe sẹkẹsẹkẹ wa vbe na wẹ. Vbene imẹ gu uwẹ sẹ vbe ẹvbo na, u na do gha ye kue unu. Ughegbe ne ọ miẹn agbọn miẹn ivbi. Ughegbe na ye egbe kọ, a gha mu egbe ne ughegbe a ya ghe. Ah, ọ ke wa kakabọ da mẹ. Ne miẹn wẹ te a mẹ, e ya ghi sọnnọ okpia sọnnọ okhuo. Ha! Ọ wa ti ru imọ na. I ma rre do tua o. I ma rre do ga. I ma rre do izọrọ enu ẹvbo na. Rhunmwuda, uwa khiẹ, ẹ i ye na. Eha mwẹ ọ ghi sọnnọ okpia sọnnọ okhuo. Okpia ni wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Iran wẹ ẹmwẹ mwẹ, ne I wẹ ne I kue na, ọ ghi rẹn gualọ. Ah, ne ọ wa da mwẹ sẹ. Ọse ne ima wẹ koko gba mu yo mu rre. Ma koko ye ukpọn ọkpa. Iwan mẹ ma koko ye ukpọn ọkpa. Okpia ne imẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn sẹ, ne imẹ ya rhie ẹdẹ gbe imẹ na. Ọ ghi rẹn ya mu igho ye ọse ru. Ne imẹ na ye egbe ku uwẹ oghegbe. Ne I na rre uwẹ oghegbe. Ọ ma, a deghẹ erriọ u ya ru mwẹ, emwi ekhue gẹdẹgbẹ ẹre wa nọ. Ughegbe yọ rre o, de tu vbiẹ o.